Social media otabok o video mangpli kaisa jehino viral hitongo tai ang tui phekanong bagi o viral video ni mangpli video ni screen norok video ni screen nugui mankana khoroksa porok dewal ksaui tongmani mangpli o mangpli kasai pheke Rajasthani kutani hini tabuk social media o video viral ungjak tai norok saimano sungta khana bahake borok kotoma kotosa o dewal ni kchai tongo nangkha tamne bogi bomte hege kchakha hadikang sai khnarnai norokno naitung dinrok an channel paisa saimangka o chela wngkha khoroksa sikok bo kaisa nogo sikok mani khongna phaimani tai bo sikok mani khongna phaipuru dewalni fan kchai rwjaknai kaisa hole sanan thangakai fan ni kaisa exhaust kchaui thangka amoni pore bo aro kachamani pore bo nokhri malia ulo nukhungni malik nungmani pore police no sahorman pore o sikokno aro ni kari kahani koktoma o tabuk viral ungjak saimangka o sikokni loge te khoroksa sikok bo tongmani kintu bo nok malik no nungmani pore aro ni khari thangka hinui koktoma o kasai phekya hingke mo je henno tabuk viral tongo social media o je Rajasthani kutao khoroksa sikok mani khongna thangoi dewal ni hulo koto tongmani mangpli.